А? Шу яй езаш ю, шу зударий теӀор, астагӀфирулла, шу зударий никахӀ бийр бу олий аша? Шу яй а езаш. Ша боьрша стаг йолчу алиш? 24-я сура, 24-я аят хьала а даккхийта, шайн социал хьаэцча йогӀанча шнурийш, шаьш йоьла меттиг ю, къежа меттиг. Чу чу а хьовса иштта. ХӀокху аятца хьан зуда ат никахӀ тӀе йиш ю со ала цуьнга. Хьо таг боьрша йила ала. Шаьш вообще цхьа таг йий шу? Ала, нохчашка ма олу ши. Ас запись ас чу кхуссур йолчу, ну, бакъ ду. ХӀокхара шу цхьаъ листахь, ас юха дӀадирзинчул тӀе, ас шу цӀерачарна хьалха хьо къамел динарг хьо ракам ца латтой, хьайн род хьалха со таг вац хьуна. Ас хьайн тайпана тукхана хьалха хьо тӀера хача яьккхина ца латтехь. Со те боьрша вац хьуна. Ас хьо тӀера хача яьккхина, иза кхо мийра бетташ ца лелой хьайн юьртахь. Это хьо цхьана юьртахь кхин а яла отӀойно. Со таг боьрша яц хьуна. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله. كيف حالك؟ ИбрахӀим, мила ву, и цунна чу бусалба жин ма даьлла, арцуьнчу. Хезна, законно молла ву, коьрта иза. Йовлакх тилла, маж дӀахецча. Ас дӀайоуьйту хӀоттий. Эла, мел хаза хьехамаш бу ала. Аллаху, кхел лерг. Ухула, ну, паймор корабль тӀе хьалулуш дуй вай? ХӀа, ременаш дӀатесчарна. Ремень дуй, дӀатесча, вай кийча ду. Полный вперёд. Эхь ца хетар ду, хӀумаш йийца вай. Просто, представь, де Европе, Германия, хӀара бара туьйранаш кхин Ӏаш ю-кх, жуьгтий, Ӏарбой туьйранаш, я? И дермош ю, чуьйла лелаш ю-кх. Дебилаш грёбаные. Ша-ша бусалба бу моттийта гӀерташ дац. Эй, бля, шун хӀара лицемерие кӀорда. Муха ца йо? Представь, де, Ибра, хьо ву-кх цхьана хьо бусалба бу моттийта гӀерташ лелаш. Суна со таг хетар вацара, со шуна цхьа хӀума доказывать дан дезаш, шуна хьалха оправдываться деш. ХӀа, со а теша, хӀа, со а теша, Аллахо кхел йойла царна и гу. Со просто, вообще, представь, де, со бусалба бу цхьана моттийта гӀерташ лелаш, со таг хетар вацара. Шена лелош ма ду и дин хӀораммо. Хьан тешам нахрен оьшуш ма бац цхьанна, и цунах хӀунда ца кхета шу? ХӀорш гӀовше, представь, де, Ибрахим, ша-ша чӀогӀа бусалба бу моттийта гӀерташ. Дера ма йолуш, елла. Дера ма йолуш, елла, те боьрша йоцуш йолу хӀумаш. ХӀоттий, Аслан бохуш, нуьйр. Садел, жим, айна хьатесна. А, я, ну. Маршал ду бу то, и хьан канал чохь йигий иза? А, йо, йо, маршо. Дукха, йо, хьо хазас. Со мо хьажа со вон бохуш, арун тӀаьрий Аллахан. Объяхъис. Последний. Цхьа жим проблема ялла шор со кхуза, бу то, аьтто бацар чу ваьлла къамел да. Хазахета хьо хезча. Ой, сом, короче, и скорая сауна дин, что ли, да, короче, и со, хьо дуьне мел хӀума диг долу. Космонавт ца де хӀумаш тӀетийсина. Ой, да долуш, короче, короче, да, хуьлуш, что. Суна ма дато. Вот, хьо нана ден. Мел яшалча лийр волуш вац. Хьанжин ден, и чо волу, со лела хон. Муджахидшна хазахета дарон со хӀумаш. Сурт даккха даг ца дайра суна, да, эсаг. Аллахо наказание има. Или лям 300 хьадехса, и повидалш варенеш хьекха. Цхьа халат яц, хӀума со сан тӀе кхоьсса. Лям 300 хьада это. Два. Нух, садитесь на него. С именем Аллаха, его движение. Воистину, Господь мой, прощающий, милосердный. Сын Нуха, не уверовавший, сказал: «Я укроюсь на горе, которая спасет меня от воды». Нух ответил: «Сегодня нет спасения от повеления Аллаха, кроме тех, над кем он смилостивился». 11:43. Волна отделила их, и он оказался среди потопленных. Цаьрга а гуш хи чу вахана. 11:44. Ханна мецар цо йича, 11:43, 11:44. И вай аьлла долу аят хьадисаш ма ца доьшу цара иштта, Закон, мел хаза гола, мел хаза хьехам бийр цо. Дукха муджахӀид чӀагӀ бийр, баронзо барий бе. ГӀарт чӀагӀ ца бо. Иштта, хьовза тӀаьхьара молла хуьлу массара. Цхьаъ хотя бы шен хӀуманна тӀехь дӀа ца валло. И цхьа дуьйцуш цхьа, цхьа хахпал лело. Атта зама йо. Цхьа гинийла цхьа. Сана цхьа йича духкъана хийца. Сана вилет деш цхьа. Шнарет деш цхьа. Охьа сана охьа я шулкъана къийжаш, дог да ца да, йоьнаш цхьаъ велхачун велхаш хуьлу. И Дела ма дӀаелла положение, я. Да, тхо да, тхо. Дела воккхо де дац, да, мо, я деца, я ненца, я йишица, я шица, я доьзалца, я хӀусамненца. Я цхьана ял, я со кхин лицемерие долуш вац. Реза воцучун со догӀун дац. Бакъдерг шаьш тӀелаца нах яций, и дуьйцуш верг вуй, цуьнга претензия хила ца еза шу. Шайга хьовса, Делахь. ХӀунда ца ваьхьа со, бакъдерг тӀелаца. Ма дӀаяьлла положение са аьлла. Шайга хьовса. Со стороны хьайга хьажа, хьо муха вигна, хьайн хьоле хьажа. Кхин тӀе, шаьш харц буй хуушехь, хьоьга просто, хьо Ӏад Ӏийчарна. Хьо, собар де, собар де, собар де. ХӀара Ӏад Ӏийна, хьо бидала Ӏакхаьчча вай. ХӀинца со Ӏад Ӏа, кхидерш Ӏад Ӏа. Тахана вайга хӀара нереальное положение йолу, вай доьзалшкахь хӀун хьал хир ду, просто ойла е, вообще, иза коьрта чохь, вообще, ни хрена е уьш, вообще, дебилаш, гребаный. А? Европехь волу нохчи шен хӀума бага хьалагӀатто йиш йоцуш лай, мир яьлла-кх вай полностью. ЦӀахь берш битахь чохь боккхуш бу. Цаьрга баха а ца боху хӀума, цаьрга хӀума олуш коьртара дика вац. Но цигара хьаекаш, цхьа петуши цӀа йолий хӀун яздина, хьайна тӀехьа доьллина русская водка шиш хьадаккха, тӀаккха со цӀа гӀор хӀума аьлча дӀадолуш ду цигахь. Это русская водка аьлла яздина долу шиш ду, хьайна тӀехьа доьллуш ду. И ахьа хьадаккха, со цӀа гӀор. Кхин цуьнга дехий доций дац дийца дезаш. Ара, представь, ди ах миллион нах бу. Дистхила бац, бац. ХӀорш сенах кхерабелла хаа дезара шуна? А? ХӀорш сенах кхерабелла хаьий шуна? Ӏарбо туьйра дац, цо нер яьккхина хӀокхуьнан. Къамело нер яьккхина хӀокхуьнан. Представь, къамел дац, цо просто дуьйцуш ду къамел. Дуьххьарш цхьа дӀатухуш, схьатухуш, жижигаш дохуш, цхьа хӀума дан дезачохь хӀокхеран хӀун положение хир? Просто Ибра, ицц олий. Кхетий? Цхьа жёстко, чучто еза момент. ХӀорш е яц, хӀорш уже. Йо, хӀорш цу беди, жихад вай цӀа догӀун хӀума яди. Маьнги кӀел хьала иза шуна яди. Хьо цӀийга бала, нераяьлла, вай южарал шуна йо. Ма дайши къамелаш. ЦӀий оьхьаш, цхьа адам уллехь гича, хачиж нерера йолуш хӀумаш ма ю шу. И къамел дан атта ду, и сурт гина воцучунна хаза хуьлу иштта, кино чохь санна. Ца хуьлу шуна? Хийла нераяьлла гина-кх суна лично, карара топ йойуш гина суна, нер дукха чӀогӀа кхераелла. Представь де, хьо ларво, хьан накъост вац карара уггар чӀогӀаниг, эчиг, и ей, иццал нераяьлла. Ма де, ца хуьлу шуна. ЧӀогӀа хуьлу-кх просто. Первые 30 секунд хьан нераяьллачара хьо лар ца ву, хьо уже цигахь пайда бен вац. Иза 30 секунд чохь хьо раз, раз меца вала. ДӀайолийша, Делан даш дӀайола. Бойуш бане. Постоянно бойучу юха долу, ма бай, аьлла, бай, дика ца дуьйцу. ЧӀогӀа массанхьа гӀо дуьйцуш ду-кх бай. Ма бай. ХӀара ду. Просто де, пайхамар вац, цунна мостагӀаша яздина ду боху хьадисаш. Он боху, вообще коьртана дика боху вуй боху. Бухари, Муслим, пайхамар мостагӀа хилла боху. ХӀа, и ца боху ша, боху, я собар де, хьо Ӏадалош де шорш ма ду. ХӀа, короче, цигахь прямо тӀеваьлла аьлла дац цигахь пайхамар. ХӀокхарна полный до, и Brazzers кино хӀотто езаш хилла-кх ас, пайхамар цунна тӀеволуш хан гайта а гойтуш. Представь, де хӀинца и боху, хӀинца и гайта шайн боху, тӀе хьалаволуш гайта шайн пайхамар. Вообще коьртана дика яц и нах бара. Царна тӀетаьӀа шуна мила хӀума ца хаьа. Везам ца боху цара. Вот. Кхин свидетель веза боху цара. Марша волу, де, ас просто ойла, шена и гайта боху чу чохь. И дӀа а еши шена, тӀе хьалаволуш гайта боху уже. Полный кино. Вообще, извращенцы олий цара до там, мазохисташ. До того яккхий дебилаш ю-кх. Буто церах самый цхьа оболваненный идиоташ муьлханаш бу хаьий, хӀинца цхьа Дела реза хуьлийла, Дела са хуьлийла цхьа, вай нохчийн маттахь цхьа хӀума олий, и муха эр ду ахьа Дела, вай АллахӀах теша ца хилча бохуш. И эцу кепара претензия еш берш бу, вообще самый цхьа отбитый, отбудулаченный экипаж ю церах. Вообще тӀаьхьа кхуьуш бац то, что вай нохчийн маттахь вай олуш долу хӀума дуй, абсолютно никакого отношения к исламу иметь деш дац. Наоборот, вай цӀена нохчийн тешам тӀехь долу хӀума дуй. И церан йиш ма яц, церан ма яц как раз таки аьлла йиш, Дела реза хуьлда, Дела са хуьлда, церан бусалба маттахь шукран хӀу яра иза, Аллаху фик, баркаллаху фик бохуш, и церан заклинаеш ю, уьш ма ю церан еш ерш. Вай нохчийн маттахь, вай нохчийн языческий маттахь цхьа хӀума аьлча, вайна претензия хуьлу церан то, что хӀинца муха эр ду ахь иза, например, АллахӀах теша ца хилча. Вац АллахӀах теша, со Делах теша волу дела олу ас. Ма баьлла, ас иза личка просто кӀентий дац царна, хӀокхара ша буьйде. Цаьрга ла ма де, и хьо хӀун деш ву, чохь сотнями бу-кх цӀера, кхузара молодёжь, я. Со тӀаьхьа ца кхоьру, цхьа хӀума ду со ваша. Дела, Дала мукъ лахь, Дела реза хуьлда, и муха олу ахь тӀаккха, АллахӀ, о, астагфируллах, вай, АллахӀ Дела вац. АллахӀ доцу Ӏарбоша шнир ю, местечковый божок. Представь, Дела вац. Бусалба нах бу-кх языческий дела вуьйцуш, языческий дела къобал. Бу, бу, эсам цар АллахӀ Дела ву аьлча, сразу хабар де, шахадат де ма олу, ширк дина олу. Бунчура ара ма вала. Просто представлять, да, там, Один вуьйцуш Ӏаш бусалба нах, там, не знаю, Зевс, АллахӀ реза. АллахӀ Зевс ву дона, бо аьлли. Вообще, дӀаяла положение, мы не понимают, насколько щас шай же, вот, своей же догме, шай исламский парадигме ла, институте ла, цигахь вообще абсолютно категорически запрещённым ма ду иза, кхин дела аьлча, кхин как бы бог, кроме вот этого пустынного хьагӀо даже. И в их понимании никого же не существует. Ас цаьрга олуш дерг, шуна цӀа хезий, шайн дайша, наноша, баккхийчара, Дала шича яло ма гина вайна. Ца хезна, хьуна миша, хӀокху хьажал де, АллахӀо хӀун бу хьаделла, хӀокху АллахӀо бо мега. Шуна, вообще шуна хезий, нохча Дала ма гина ду-кх вайна шича яло. Дала вай пайхамариг ялийтина шича, АллахӀо ялийтина. Если цара АллахӀа Дела къобалвеш хилча. Иза уже многобожие. Многобожникаш бу-кх уьш законный. Аллах къобалво кхара Дела, Иисуса, дог Зевса. Ша вег, ша вег. Тора, а цхьа хата, Инжил, Забур, Тора. Представь, массо Дела къобалдеш, многобожник шорш бу. Ас уьш цхьа хӀума къобалдеш дац, представь, со ву боху многобожник, безбожник. Прикинь, да. Давай, давай, вообще интересное положение. Эдо, Хожа Ахьмад, сабар, со шайх вац суна, че дӀадаьлла арин. Володо воккхачун йогӀой, хӀара мер яьлла тхо, оха дан деза, цуьнга гӀатта. И ду-кх вай хьал. Короче, и положение а ду-кх вай. Яьлча ниран хи ма кхоа де олуш хезна суна. ХӀорш хӀун деш бу просто, шай полностью мир яьлла хир олу. Хьо кхара, хьажа, ваша, хьан мир яьлла. Володо, хачаш дӀаяккхий, хьан цӀанвай, хьан тӀе хачо хӀума де аьлча. ХӀан, хӀан, боху. Хьайн хачаш нир тела, шех дӀатарло боху, представь. Шен хачачо нир дӀа ца яккха. Хьан хачаш нир яьлла лууш ву. Хьан ца ягӀахь, яккха гӀерташ хьай. Представь. Мел яккха дебилаш йолуш. Боху, хьан нохчичун гуш хууш вац шен, яьлла хачик вуш, вагӀаш, хьан туькна уллуш, шу нир яц. Йой, хьан хачичо нир ю. Нах, короче, гондалерча, хьожа йогӀу, волу, аккуратно, ара ва, дӀателахь, короче. Сан нира а ца юьйцуш, хьайн хачич нира а тела, хьо а дӀалелахь боху. Представь, де. Массо а цхьатера мир яьлла хир ду вай. Дела воккхавар хир дац, вайна Дала мукъ лахь, вай дӀаделла ду-кх шуна дийр. Шуна Тумсона бен нравится, вам не нравится, это ваша проблема. Шу пайхамар педофил хилла, нравится вам, не нравится, шу пайхамар ю-кх. Шу пайхамар инцестник хилла, деши йоӀ ю. Нравится, нравится, это ваш инцестник. Забирайте. ГӀоза лелойла. И шайн цхьана метте а воллий, цигахь латтавайша, шу пайхамар стулгаш йоккхучохь. Тхуна мер кӀел ма Ӏиттийша хӀара шнир. Это хӀара къобал, хӀара шнир къобал ца вара, нохчо вахта ма яр. Это шу нохчо, да, нохчо вем ло, шу нохчо къурд али кхаьча ма ду шу. Да, да? А? ХӀара шун дуьхьал кхаьчча ца гайтахь, таг ма хила со, а? ХӀара ду-кх шун. Къурд. Это. И къамкъайга хьаяккха езар ю-кх шу, къурд ца алийта луш цуьнга. Шоьш ца дезаш ца шу, шу динах. Вообще, чу, цхьа чо бац ца деза, вообще дезаш бац шу. Петушки Аллаха. Шуьга бохуш дӀагӀур волу шух со Дала мукъ лахь. Вайн Дала делла гӀоранца, хьекъалца, доьналца, рицкъаца, могашалца, шун полный шун нир дӀа оьхуьйтур ю-кх вай. Дер оьхуьйтур ю-кх Дала мукъ, хӀунда аьлча шу нохчи дайша тхуна, тхо нохчи наноша мел хьегна, къам тӀе хьала битта яла гӀерташ ду. Цхьа а бу, бидж хьабен бац, и бидж тӀе хьоьгуш бу. Тха нохчаш даим йина хьа бидж бу. Тхо дайша наной Ӏад битал. Это, тхо дайша наной Делах тешар Ӏад бита. Это, тхо нохчи гӀиллакхаш ма дийца. Шу бусалба динехь цхьа а гӀиллакх яц, шу вообще цхьа а яхь, сий, ни хрена яц, дерьмо ю шу иччу ваша айга. Цхьа зударий, цхьа месячныйш, цхьа бераш, цхьа кӀелонаш, цхьа Ӏуьргаш, чу чохь ца юьйцу, цхьа спермаш, бехк ма билла, ма дара. Дела воккхур ду, чу чохь дег. ХӀара хӀун ю вообще аша тхо юьйцург? ХӀара мичахь йийца мегаш хӀума шен ден докъе хӀара еттарг? ХӀара хьаьнга доьзалиг дийца мегаш ду хӀара? Дехош, ненахош, тунтхойн хузахь вообще бийца а эхь ду. ХӀара хьаьнга дийца мегаш ду хӀара? Шен ден докъе деттар хӀара бен, хӀара дахка, хӀара бахкабелла бидж балехь а бен, хӀорш тӀехьоькхуш. Вай адам хила бара, таг хила, дӀаваха ма ца вуьйтуш. Зуд зуд хила ма ца вуьйтуш. Хьайн ден дакъа текха дийраш. Дукха бехар, яхьанца дукха бехар шуьга, Ӏад тӀе дӀадо, хӀинца бала дер ду шуна, хӀинца эхь хеташ лелар ю шу, ма дийара къамелаш дукха бе, хӀинца хӀун хилла шу, нир яьлла? А? ХӀун, дӀаели шу, жов? Нохчи беллам ца моттар шу? Нохчи до поры до времени, Ӏад, а? Са а детташ, собар, собар де, шу дӀалечкъинчунна тӀехь леха а лоьхуш, тӀе битте вай. Всё, вай, хӀинца вай хьовсур ду-кх, вай дӀа мила лечкъа, хӀинца хьовсур ду-кх шу. Вай дӀалечкъа везаш ерг лечкъийтар ву дӀа. Хьо террорист ю, грёбаный, хьо ублюдок, блядь. Хьайн пол, хьайн педофили, хьайн инцест, масса меркӀал чули лелаш. Хьо ю дӀалечкъа, хьо вообще нахана юкъа яла таг яц. Хьо интернет чу ялийта езаш яц. Хьо санна хӀуман запрещено хила дезаш ду общественном месте хлеборезку открывать. Таг йоцу хӀума. Это, шу Нохчийчохь ма хир ду шуна иштта. Хьайн чохь хьайн доьзал буй, хьайн боьрша боцу кхетам тӀехь, хьо нохчашна юкъа ваьлча, нохчийн хӀуманна тӀехь лела езар ю хьан шнир. Хьо Европехь муха лела, хьо проститутка, блядь? А? ХӀуъа дин лелош ялахь, Европехь муха лела хьо шнир, блядь, а? Ела къежа, къежа. Иштта нохчашна юкъа лелар ю-кх шу. Вай, ислам, мирная религия бохуш. Дела лелар ю-кх, Дела лелар ю-кх. Шу хӀума, хӀу европейский кафирш шул оьшуш дац хьо кафирш. ХӀу нохчий жуьгташ шул оьшуш бу я немцош шул, французаш шул, шведаш шул. А? Царна юкъахь ма мега шуна? А? Церан законаш, блядь, прям боьрша таггег хаддел церан низам, ала церан конституци теша кхуссур ю. Цигахь шарӀ хӀотто, царна дезахь ша боьрша таг йолчо аьлча, а? Хьан теша ша хлеборез? А нохчашна дезахь, нохчашна хӀоттош ду-кх, представь, дайша. Типа шу нах яц боху ма ду. Хьо, вай хьовсуш ду-кх хӀинца шу хӀотто. Давай, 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 хьалхатал диванчу тӀе проституткаш. Ве ду 30 лет дийшина Ӏайкна шу кхахьпанаш. Кафирши харчийш луш. Аллахо цхьа а ламаз, цхьа а марха къобал деш доцу шайна хууш яхь. Хьалхатал шнариш грёбаный. Джихады доьдой. Давай, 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 давай. ТӀейохал шайн военный форманаш, рюкзакаш, палаткаш, массо а хӀумаш кийчал ма е шу миччайна. Моё пропитание находится под тени моего копья бохуш, лел шу пайхамар бохуш, шнир ма ю. Багар ши церг яьккхинчул дӀа, вообще хӀара йогӀна яцара. Итт, блядь. Кепагал сан дӀа а лечкъина Ӏийне. Не говорите им. Ха, чё, не отвечайте, не говорите, что я тут. Иди, да, я. ДӀадолла микрофон дӀахоьцу. Азан тиканчул дӀасахоьцу, нах уже багӀан бала ваьлча. Из Буто, йоккха стаг, оказывается, кроме вот семейного психолога, ещё геймер ма хилла, иштта игрищах ловуш. Хаьий хьуна? Да, Подмосковье, хьай, да, яхкур, суьйли ма ю, да. Это вообще нохчий ма яц. А сейчас интересный скриншот вывести, да, цхьа жимма осал бусалба вера и цӀармох бу цига, цундела иштта повнимательнее, короче, иштта шайн намарт, короче, изала отторжение иштта с осторожностью еш, ас и скриншот вывести еш. Ва иза-м до Махачкала мел до мусульманский проститутка рекламировать деш гинем, то есть иза репостен ши канал. ХӀунда аьлча махара, хӀунда аьлча, понимаете, брак на счастье, хӀунда аьлча аккуратно. Запасной яц, ала рукъа хошин шайрш. Муфти яц бохуш, нервиши, муаллимаш бохуш, начальник ши, хӀунда аьлча префект ши цер. Зудберш ду-кх, ала мел квартире ваховша. Это вож Махачкала наш хьабалош бу-кх хӀинца Нохчийчу. Типа, церан сайт ю хьо чу кхоьссина. Это канал тӀехь ю хьуна. Как обычно, на, массо. Ой, да, хьалхош. Защитники российского отечества. Аж по полной программе, короче, игровую индустрию податься ма дина, кхайна, кхайна валла, и бусалба дин, и бусалба дин кафирш выискивать, да, там. И бусалба дин мел дуьйцуш яц, до того дӀаяьлла хӀума хуьлуш ю кху кего яхча. Вообще и динах ша яц, и ши лелош яц, ши Нохчара хӀун боху? Нохчашка леладойтур ду шаьш. Дабада? ХӀа? ДӀадуьйло. ХӀа? ХӀара гой шу? Леладойтур ду шу дахкаделла суьйли вонийча хӀост, шу гӀункий, суьйли, татар, шу тхуна юкъа яьккхина проституткаш, шу Сталин боху кхахь дац. Цо иза охьаховшийна. И нохчий юхаберзале. Нохчий мотт, шайла традицеш, массо а хӀума а Ӏамийна шу юкъа внедрить де. Шу гниданаш яц. Абу Билал, хьо проститутка дона цу юкъахь. Это гӀунки проститутка. Нохчий ю ша бохуш. И кӀозарш йоьккхина, поп санна бале нах белаш хьаш. Это цуьнан царна чу хьала яьлла нохчий ву бохуш, и цуьнга вистхуьлуш верг, и нохчий ву бохуш, и хьошалла деш, со соьца цхьа гергарло лелийна, цхьа шнир ву, сан доьзалхочун бухахьа цхьа тӀерло вац, цара а кхунна кӀант цигван ю бохуш, доьзалхочун, иза кӀелахь хӀумаш язош, хӀара чу а ялийна, хӀара цӀена нохчий ву хӀара бохуш, хӀун баьхьа, хӀара хьоьжуш. Это те боьрша яц шу. Это шу пайхамар яц, таг боьрша. Шу цхьа а асхьаб яц, шу а дин дуьйцуш лелаш верг яц. Аса боху. Это. Дера боху Дала мукъалахь. Ни на йоту, ни вообще сомнение йоцуш боху аса. Сан бало бух бу сан къамел. Это, таг вац а, бало бух хила беза. Сан буй бало. Иша до берца юьйш йолчун тӀехӀуттуш ерг таг яц боху, сан да валахь, хӀора да валахь, хьайна да валахь. Дера боху, Дала мукъалахь. Деша, туннани ашиг. Хьалавечу нехан марехь болу зударий по кругу оьхуьйтуш, кхин са бухкуш. Барыги грёбаный. Юха охьахиъна, цӀе Ӏуьргаш дуьйцуш. Хьалаяккхий, ма яккхий, забурачо, чохь хӀун. И просто, ой, ле, шайн да, представить, вай ши пайхамар боху, тепхьагал мет. А? Хьайн да, хьайн деда, хьайн деваш. Цхьаъ представить, и хӀокху просто хӀара шнир меттан. А, хуьлий лай шуна, цхьана дера ца лаьа? Дера ца лаьа, ас хаьа, иштта хьан да, уьйрмехь воьдуш лаьттача бийта туьйли. ГӀуммагӀа я бохуш, мехка яц мохь беш. Представить, вай шайн да. А? Кхо гӀуммагӀа я, нечётный. Ас, хӀокху, фугас хилла хӀокху. Цунна тхо, тхов тхьалала бийта туьйли шайн да, представить, вай. ХӀара хӀуй вообще йийца а ца йийца, хӀара шен ден докъо йо, хӀара шнир ан йо. Шо нах хӀунда ца хуьлу шо, дӀа а йогӀу, шай еша еш. Велаш дуьйцуш дерг, хӀара меттан цхьана йийца стаг аьлла, хотя бы юьст хӀунда ца довлу шо? Атта хӀунда ца Ӏа шу шайн цӀоган тӀехь? ХӀу аш шо чохь дуьйцуш берш байъаш бале, хӀара шу пидар, хӀара цӀанлур ю шу, хӀара пайхамар. Бо яздина, охьадиллина ма ду и шу, нери эхчи шуьга дӀадахкур долуш дац. Шуьга цӀанлур долуш, царна мегаш ду и. Шуна ца магарах, царна, хӀо дуьненна наха а шу пайхамар педофил хилли. Шу къарлуш яц. ХӀунда яц хаьа шуна? Шуьга доьналла дӀадаьккхина. Яхь яц шуьга, доьналла дац шуьга, гӀиллакх дац шуьга, оьзда цхьа адамийн хьаса ца битина-кх шу, шу и дермоно шу. Полностью расчехлить, олу, расчеловечить йина-кх шу и дермоно. Просто таг таг воцуш, зуда зуда йоцуш. Полный пух дӀаяьккхина шу. ОхьатаӀийна-кх шу тхо. Охьа ца таӀа, гуьттинга, о, хьо бехам, жин даьлла хьо чу. Ва, ва, хьо кхераме хӀума. Уй, вист, со вист, со дуьхьал кхеташ, уьдуш. Бас хийцало. Давай, со вист, со, Аллах, я. Ой, со бате бос, блядь, хьо кхузахь хӀун де шу бос, веган, вист, хас ду. Хьо хӀун де? Хьо хаьрга хӀунда хуьлу вист? А? Сов, хӀа, дика ду, сов ву кефир. ХӀокху кефир шайн кӀега мотт хьоькхуш лелаш ма ю шу шай. Ну, дика, уй, маша, уй, балха эца, чӀогӀа дика кӀант ву шун, балха эца. Масса кхо, масса Ӏуьрг оьхуш, и хӀумаш язъеш, царна йоьлуш. Кхетам кхелаш тӀехь гойту, шайн пайхамар бохуш, нийро санна. Кхаьрга ма хуьлу шу дист. А нохчи хӀунда ца мега шуна и объяснить деш? Со тӀаьхьа ма ца кхойкху положение. Шуна ма шайн доьзал, шайн зударш, шайн вообще цхьана эхь хета хета шу? Шу кхузахь хила йиш яц аьлла, ялх ворхӀ ай, пайхамар хьад, шу вообще бусалба яц аьлла, хьадисаш ай. Ма ду шуна далош. Аса признать до со вац Дала мукъалахь. Дела воккхалур вац, хӀума вац, Делам лаьлла, Дела къинтӀера волийла, со Ӏарбо тӀулган ракам хӀуьттур. Кхин хӀуьттур вац, цара дуьнетан ракам лаьтташ вац, сом хӀуьттур вац. Это сан головка хьа а баьккхина, аса аьлла шуна, иза Ӏуьрг болу мегар ду шуна иза Аллахе. Иза хаза Ӏуьрг ду шуна цигахь кечйина, чу духа еш, цхьа бидаш хьоькхуш бара. Цу чу мотт хьакхеш, вовшийн е а йуьйш. Дал дебилоидаш. Со-м хӀуттур вац кхин. ХӀара дуьне тӀехь мел ду адам цуьнан ракам лаьтташ делахь, со цу кхин тӀулган ракам хӀуттур волуш вац. Ша аша сан дакъа ца хӀоттахь, цига дӀа а дигна цуьнан хьала ракам. Да, цига тоха цхьа мини-ядерка ялара сан, блядь. Ас тӀепаза йойур яра шу Ӏуьрг. Цхьа иза накъостал дика латтина хьало, нис латто безаш а латтина, хьоштах чу бойлина, 23 шарахь латтина бу шуна тӀулг, тӀе бидаш бетташ. Шу Аллахьан тӀе бидаш биттина доццале. Я хьабаккха йолу тагга а ца хилла шу цига, елха а йоьлхуш. Хьаэцна вукху, вукху хуьттарехь, кху тӀе лаьттах тоьхна бу. Иза да Ӏаймал, и бидаш бара хьа а беана. Баха а баьхна, цӀорга а боьхкина, цу тӀе мотт хьакхеш бара. Нохчий зударий представить беш, цига кӀегаш Ӏуьйчу бара. И зударшна куьйга тӀехь турсий луьхчий даьржа яц шуна, зудчунна. Э, нах, э. Турсий луьхчий яц шуна цига цхьаьна тӀехь. ТӀехьал, тӀегӀертош бара. Э, представь, со хӀокху, со кхиберш а нохчий бац, шайн хӀусамнана, деши санна цӀена йолу нехан нохчий йоӀ яц хьуна Дала. Цунна да хьайилла. Хьан хьо цунах хьакхавелча, хьан ламаз, цунна ламаз карар ду. А хьан зуда цига йохча, хьо и тӀет Ӏуьйчу, и Ӏарбаш Ӏуьйчу, и Ӏуьрг теӀош. Просто и хьовсиш, и цигахь ламаз карар ца догӀу хьан зудчун. ХӀара хӀун ду да, со бадайш хьаерзиш пидораш еш, хӀара хӀун ду вообще да? ХӀара хӀун ю? ХӀара хӀун ю вообще? Цигахь гиний шуна, дӀахӀиттош ма ю шуна. Ас тан сайду сайшиг аьлла бос. Со нана, йиша яц иштта вогӀа. Хьан кхин наний, кхин йиши ела, иши, уьш сан наний, сан йиши ца ю, да, цхьана метте. Дела воккхур ца ю, ид бичаш ю, ам со дийна волуш. Ой, хӀун, со баде бос, хьо цигахь дег ца гина хьо. Хьо нахе Ӏийдит бугаш бу ахьа. Цхьамма ца Ӏийдитча, цигахь баба Ӏарбаш куьйгаш ца хьекхча, хӀу, ялсамане буьйцуш бац уьш. Иза тӀулган тӀе хьакха ца белча, ялсамане юхур яц уьш. ХӀун даьлла цу шу сан ненгара, сан йишигара? Кхета теттан бале, ахча а делла бале, яхке бида хьожа Ӏарбош. Хьо хуьйцуш ву соьга вообще, ва? Соьга къамел кхин ма делахьна. И дӀадаьлла хьуна, уьш цига сан да, сан наний, сан йиший, сан цхьа а ю. Соь хьакхалуш йолу цхьа стеи цига йогӀу езаш яц боху ас лично. Со дийна а волуш, суна чохь са а долуш, сан пурба а долуш, со реза а волуш. Сан дакъа тӀе либана ву цига са схьастийо. ДӀакхоьччо, вабис. Дика хаза туьйранаш дуьйцуш, хаза нохчий зударий, хаза Ӏийдиэрш, хаза. Дамага, ну, нохчий зудчо вайна. Эра а ма дац ца даш шена. Кхетий хьо, хӀунда аьлча? Лелаш. До ша шелаш, шайн чохь хьан дийцина, ну, вайна хаьа-кх вай хьал муха ду, да то, и цомуш тӀе. Эр дац, суна хаьа-кх цо эр ду. Ну, уьш Ӏийдина ма хаьа вайна. ХӀунда аьлча тысячами зударий чу бо хьовсуш, тӀехьа тӀе хӀун ядан гӀертарий шена, куьйгаш хьийхарий шена, хӀара Ӏийдарий шен. Хьеша а хьоьжуш, адамаш дойучу, представь, хьайн зуда муха юкъера, хьайн нана, хьайн йиша, хьайн йоӀ. Акхаро яц, грёбаный, блядь. Европе хьаяьккхича 30 лет, айчи лела хууш йоцург. Акхаро яц, царна юкъа хьайн сехам я, ерзана яьккхина, тӀера Турция лучиг дӀа а яьккхина. Царна юкъа муха лецар ю? Шу вообще, блядь, коьрта дика йий шу нах? Ва шу цхьа таг я йий шу? Ва шу коьрта чохь хӀун ю, э, нах, э? Ва сразу цигахь царна уьш дӀа а лой, хьан волу. Царна Аллахо дӀало ма боху царна, хьо церан лай ма йий. Уьш лакхарнаш бу, хьан ламаз къобал хуьлуш дац хьо цигара едчи. Хьайн зуда а, нана а, йиша а, хьайн йоӀ а цигара царна кӀел а йиллий. Цигахь царна болх беш Ӏе. Безна хьан уьш лелор бу, хьо церан гӀуллакхаш деш. Хьан кӀеларнаш йий, юха уьш церан зударий бац, беза зударий Ӏарбой. Уьш берзан, хьо хьалха хиджа а боьху, каждый раз ца лелийта, цара хьан кӀеларнаш дӀайохур ю, 24 сур дуй. 31-гӀа, 31-й аят. Цуьнан царна хьан кӀеларнаш дӀаяха йиш ю церан. Хьо опущенного лох яц. кӀелара, да, евнух. Цига дӀагӀо, цига Ӏайша тӀаккха. Хьайн кӀеларнаш дӀаяхьа, хьайн зударий царна дӀалой. Церан зударий буй, безнаш бац, святой. Ӏайшат яц проститутка. Аузубиллахь, это аса шаийча олуш хьалаьцна ду шуна. 400 миллион шаийт ву олуш, суна ала мегар ду. Ӏайшат яц бусалба нахана. Проститутка ду боху 400 миллион шаийт ву. Ну, церан корта баккхеш, цхьа ца го суна, хӀунда аьлча цара дӀабовшар бу шу. Цаьргахь нуьцкъ бу. Цига ца вуьйцу цхьа головка баккхий, шаийча ей, езий бохуш. Эла ца, суна ма. Цкъа нах хила дӀагӀур хир ю кхуьш. Аллахо кхел йойла харц дерг дуьйцучунна. Цу динехь доцург дуьйцуш верг вац, Аллахо опущенный йойла цунах. ЦӀа таг ма хуьлу цунах. Бакъволу Дела вац, бакъволу Дела вац и шу. И хӀара ша боху кхоьллина Делан чӀагӀо ма йо иза. Иза хӀуманах. И хӀума дац, и чохь мел дерг. И цхьа охьа а теӀаш, иштта, мимолет, и чохь шена дуй хууш яц, шнырять деш ерг яц. Делан да цӀа таг хила, адам хила. Зуда, зуда хила. Вообще да, да хила. Йиш, вообще цо хӀуманах дӀавахийтар вац ша. ХӀунда аьлча хьо хьайца гонах мел болчу лицемерие лелош ма ву хьо. Это лицемерие, до того страшно хӀума ю. Цу лицемерино адама тиш до цо. Вела мичахь вала веза, велха мичахь веза, хьо лелар дац, адаме лелар ду, паргӀат адаме дахар. И дӀадохку цунна, ваьхьа лай я цо, постоянно шаьш. Шуьгаца де, шуьгнекехь. Ткъа диканиг къомал веш, сан шуьгнек хилийта лела хьо постоянно. Соьга цхьаммо хӀума ма ала. ДӀалечкъаш мо Ӏад тӀе со. Вист ца хилча мо Ӏад тӀе тара йитий кхаьбаш. ДӀа а лечкъаш ду. АхӀа. Юьтур яц шу. Ха, юьтур яц шу. Тахана хьаргахь нуьцкъ боцчара хӀокху хӀуманна нир дӀа ца туйти. Кхаъ, вайн цӀахь долу хьалха а кхуьнан. ЦӀехьа тӀе а хӀума Ӏуьттий, ток еттий, хачи чиш да, коьрта пакет буьйш, садукъ дой. Цхьа шуьгнек тухий, Ӏад вуьту. Дукха берш Ӏад буьту. Выдержать ца дой, беллаш бу. Да, байинаш бу иза. Хьуна хӀун дуьйцур ду. Но ас хӀун боху? ХӀара проституткаш дац, кхеран кара нуьцкъ берш, кхара бага хьалагӀатто дуьтур дац шуна. Хлеборезка хьалагӀатто шайн головка бац, сразу дӀабоккхуш. Террор латтош, хӀокхара открытый латтош ду шуна цхьа лечкъош долуш. Тхуна Аллахо магадора бохуш. Это? Дела вазлура а, Дала мо ахь, шу кара нуьцкъ ца байта. Вай чӀагӀо йоккху шуна. Шу кара нуьцкъ бу, кхин бохуш бу, аша тел бу, бидинций бакъ а балар бу. Хьожан уллица гӀуллакх, аша лелина долу хӀума дийца доладелча. Вообще, цхьанне къоман царна аша лелина дуьйцучу, вообще цхьа дина делан боккха бид бу кхара, бан, цхьа нохчаша лелина бохуш буьйцуш бу кхара, и терроризм, и шайла хӀума йий аша нохчашна тӀекхоьхьуьйту, цхьа жестокость, лергаш, цхьа гелай а йоьш, цхьа кортош дохуш йий бан. И нохчи хӀума ма дац и. Нохчичун хьалаьцна волу. Весархо олу цунах. Я хьалаьцна верг вац. И цунна тӀе куьг Ӏоттар, вообще адамал, тагал, вообще цхьа, вообще хӀума лоруш ма яц, нохчи и ду. Хьалаьцна волу пленный вуй, всё, и цунна тӀехь издеваться дар. И цунна тӀехь къизал латтар. Хьо уже таг яц, хьо адам дац. И ду нохчи хӀума. Аша просто представь дай, ша нохчи къоман тӀетел бийд бац на весь мир. Хьовсийша ма нохчи мел яккхий акхур бо. ДӀагайтинарг, и ма ду аша лелийна сурт ду дӀагайтинарг гӀазкхаша. Аша шу проституткаш царна кассеташ дӀа а кхоьхьуьйтуш, Ӏийна миллион двести ла пятьсот аьлла эри, массо кафирша йойур ю аьлла, кассета ма яьккхинера ас, Борис, ассаламу алейкум. Представь, ди, секретарь Совета Безопасности вац? ГӀазкхашен, шайла спецслужбашна тӀехиънарг. Цуьнга телефон етташ, хӀокху террорист, Удугов. Иштта, Борис, ну, Казбек, без настроения пришёл. Че, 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 блядь, хӀу хилла цига? Е, важ вешаш вац. Ну, 2,5 единицы. Че, че, че? Ну, мы же договаривались, 2,5 единицы. Удугов, хьо проститутка дац, хьо таг хилла, хьо хьан къам духкуш ца хилла. Например, со кхуссуш ву-кх цхьа гӀазкхи иштта. Хьо яза вай шун цхьа. Ас цуьнга и къамел дийр дац, ну, цхьа бизнес. Хьан яза е проститутка, шиъ ахь хӀунда ца даийтина аьлла, хьан меттиг цигахь хӀунда яц, а? Хьо проститутка, къам духкуш, къам бидал дуллуш долу дела. Къоман тӀе бала бохьуш, цара аьлларг а йина, дӀа ма яхьа. Представь де, 2 миллион, ах миллион доллар къам духкуш ю-кх. Просто ойла еш цунна. Всему миру жихад, кафирш, уьрш хьоькхуш, е иза баьхнарг. Федеральный розыске а вац, Интерполе а вац, международный. Цхьаьна. Представь де, шех, Ибре. Цхьа нана боху, битта ял, бля, а туькан чу аса вуьйцу лаьцна дац. ДӀавоьдуш хӀу хьо кура, собар де, бля, битта ял. А, яста ял, баса. Я, куьг ту, дӀавоьду хьо. Прям кассе битта йоьлу. Хьай ца баьлча санна. Иштта Ӏаш бу кхо. Шу кхидӀа, эхь хеташ бац шуна вообще. Чеченцы хотят шариат. Оха шариат цхьана метта дуллур ду-кх шуна. Иншалла рахман. Оха шуна шариат и шу дахкаделла, суьйли вонючий хвост. Идигов бах шариат деза. Идиговс, вай цуьнан адвокат диц, вай хьехам беш ца гира. ШарӀ муха ца деза, иштта бусалба дин дуьйцуш, адвокат а бусалба дин дуьйцуш хилча. Ахьа дуьйцу. Шариатское право, юрист. Типа, да, жугтишан по ушам проехать деш. Ну, сказал там. Ибре, и хӀокхеран хӀума су уггар приход хӀума, а? ХӀара хӀокхеран хӀума дац, и оправдывать ца еш, хьанна тӀехьа мотт хьоькху хӀокхара. Жуьгташна хьоькху, христианашна хьоькху, буддисташна хьоькху. Давай, давай, давай. Йоккха приход бивай. Я в шоке. Вообще, тхов дӀабоху цара, ша долу хӀума коьрта чу Ӏара. Полкаш яц уже забитый. Иза хьоста мийла яц, отдельно, уголок йо вахса. Дебилки аьлла иштта, угла, дебилокаш яц, миччахьа хьаоьцуш. Да, цхьа жима ницкъ болура. Цхьа жима ницкъ. ХӀара хӀума муха ду? И хьаъ хӀуъа дийцчи, и ницкъ бац. И цунна, короче, и большинство, уже быдло ма йини, цхьа дукха беш бац, типа, большинство. Иштта бакъ хуьлуш, ага. Иштта хуьлу, цӀа хила дац. И сразу сацам бало бу, нохчо хӀуманна тӀе тевжина бу. И гӀовш кхетта, хӀума луьстучу хенахь, и шу ара имам Шамил бохуш, шнир яц шу Шамуэл, проститут дац царский, цу кхахьпано, иза нохчий тайпанаш хьалха бойла нах буй, хаьрца хьалха бойла аьлча, хьалха баьх. Хьалха бойла аьлча, нийса дац шу хӀора къоман тайпано шайн юкъара тоьлларг выдвинуть деш волу, хӀара гола, короче, вай хӀара боху, вай и боху волу. ДӀа олуш. Аса-м цигахь гӀовш кхаьчча нах, цара шайн хьекъал, кхетам уггар тоьлларг хьалха а тоттий, цаьрга стучу махьалли. И казан бац хӀокхучу бердах кхоьссина болу, жахалийский бу аьлла. Представь, да, ши? Просто ойла еш. ХӀинца и бу, хьан дас всю жизнь лелийна, цхьа машен хилий, говр хилий. Давай хьан дас иштта жахало лелийна, ю, цхьа бердах чу кхуссу цхьа ван вогӀу. Иштта хьан да дӀаяьлла хӀума яра. Лела хууш яц, вай хӀинца гойту хьо муха лела деза. Кариъан нехан зуда яц, иза дӀа а нисош вай. Вообще чӀогӀа, хӀинца чӀогӀа лелар ду вай. Наложникаш, буьйсанна чу лелаш, короче, безбожникаш бойуш. Это церан бераш духкуш. Вай хӀинца вообще чӀогӀа кхетам. Вай дӀа шу дайш вообще, короче, лела хууш ца хилла. Ас хӀинца гойту шуна, цхьа хьаеанах бала, цхьа шнир. Ну, иштта ма-дарра ца олу кхара, хӀокхара хӀун до? Такие яц, и проститутка йолу леладо кхара. Хьан хӀуманна тӀе а хьекхалуш, хӀара Фатхьи боху шлюха дац, хӀара грёбаный. Дала, Делан са. Вай ма атта лоцу Делан накъост боху. Дела. Собар де, шу вообще муьлш ду Делан? Шу цхьа Аллах боху шнир ялош, хьадаьккхина ду. ХӀара шайн Аллах боху шнир йолчу позици дӀа а хӀоттий. Цу позици хьан дистхили, и шайн Аллах боху шниро тхо Делан, тхо къоман, шу пайхамар боху шниро хӀун боху алийша тхоьга. ТӀаккха вай хьовсур ду-кх шуьга нохчаша хӀун олу. ХӀан, хӀокхара и ца до. Это, проституткаш ма ду йош. Хьо хьан хӀуманна тӀе а хьекхалуш. Хьан хӀума кхин тӀе ТӀе хьекхалой, хьекхалой, шайна ца оьшуш дерг хьала а бовлий, хӀа, хӀокхахь пайхамаро хӀара аьлла, ло, тӀетела беза, бех беш хьан хӀума. ХӀинца, например, шичина мара кхетар. И цхьа, иза типа, несина мара кхетар. И хӀокхеран ду цхьа сексуальный хӀуманна доьдуш ма ду, хӀокхеран Ӏуьрга доьдуш ду хӀокхеран. Ӏуьргара хьада, Аллахьа Ӏуьрг ца гина шуна? Шада иза Ӏуьргахь ма дуй хӀокхеран дин. Иза Ӏуьргаш, иза жижигаш. Это, просто хӀокхеран коьрта чохь хуьй хьажа. А цара дуьйцуш дерг охьахуу шуна, иза дӀахӀитто ма ю шуна. Представь де, хьо хьайн несица, шичица, иштта хьуна цхьа хӀума дагадаьди. Э, шу проституткаш ду и коьрта чу долуш. Шайтан дац цигахь ни хрена деш, шу кхахьпанаш дац и хӀумаш дуьйцуш долу. Аша и дуьйцуш хезча йо, и подсознание сест ма дой цу хӀумано. Шу ду и семя заложить деш дерг, и хӀума дуьйцу, и буяхал. Представь де, ваша чохь волуш, веш. Э, сан ваша цхьана шарахь, эха шарахь Ӏийнах, со цӀахь хуьлуш воцуш, беттанашкахь. Сайн шалдина ши доьзалхо, шозза-кхузза бен гина доцуш, кога догӀнах сан. И цигахь волуш сим паргӀат доцуш Ӏийнах сан, Делахь, шу нисделла, со дика ду. Сарахь ши пятница базар цӀа водарий? Шен до юрта вахь. Уьш дӀасалела, короче, шен дешо. Юуш, молуш, вуьжуш, гӀоттуш. Со таг хетар вацарах суна. Сан забарена, сан коьрта чу. И хӀума дац, и аша дуьйцуш долу, пидорастический, шу дин чуьра хӀума дуй, сан и коьрта чу деанехь, со тӀехь хаш лело таг хетар вацарах суна. Хьовсий шен, хӀокхара хӀун боху? Хьажал. Доцу цхьамма кхиа йина, хьаяьллина цхьа йоӀ ю шайн чуьра. Цхьа йоӀ кхетая, хьан ца яьлла йоӀ? Но, на, хьаелла хьо, хьо таг ю моьттуш. Представь де, иза а дӀаяьлла хӀума ю, хьан ваша а дӀаяьлла хӀума ю. Блядь, хьо муджахид ю. Бля, ма чӀогӀа кӀант ву хьо. Это и дагадогӀуш йолу, хьо чӀогӀа кӀант ву хьо. ХӀинца это яхь деш, да. Проституткаш хьан ду, проституткаш. Кхахьпанаш хьан ду, шу варий дай, шу кхиъна йолу. Это шу ду кхахьпанаш. Проституткаш ду шу. И буьйх хӀума дац, и хӀокху юкъадолла яц. Ну, вай хӀинца хьовсур ду кхидӀа. Иншаллах. Давай, давай, молланаш хьаялийла. О, со бабаша. Аллах реза хуьлда, Аллах реза хуьлда. И цхьа хӀума аьлла, и молланаш шу боху, проституткаш, уьш мича догӀу уьш? Цхьана а хезаш, уьш хӀун деш бу? Тумсос, вал, дӀа ма ховдина, цаьрга. Этим занимаются наши, муха бара, по долгу службы. Ма дарра хьаэлира вахана долуш, прямо рапорт яздина ца ву, по долгу службы, которые обязаны защищать ислам, они это хорошо очень делают. Я политический блогер, феминист, пидораст, соьга дин ма хетта. Это, представь де, 10 шарахь а нохчий молодёжь лергаш тӀом бара, и дин дуьйцуш йолаелла, хӀинца шен дин ца дойзу боху. Любой наг дин чуьра ара ваккхар ву ас боху, шу ваша тӀе. Я, тумсо, суна дин ца дойзу, тхо дин дийца йиш яц. Тхо политический проституткаш ду. Кафирский шлюханаш хилла тхойх. Кафирш цӀоган тӀера лаьцна тхо. Со кхаба, представь де, двойной агент гучу ма яьлла оха, тхо мудагашна тхо. 15 шарна чу яьллина дӀа нохчий бохуш нир яц, цӀерачарна мотт бетташ, кхузара Ӏайла мотт бетташ йолу. ХӀокхеран спецопераци чекхъяккха бохкан, тумсо вешин кехат даккха баьхна. Представь де. Карта чохь тапча йохуш вуй. Вай, тумсо вешин е бохуш, шалах цӀера дийна карта чу. ТӀехьа хӀунда ца ваьллина, проход чу варен, бусалба динехь санна. Хьайн бусалба вешин тӀехьа шор вейтина, тӀехьа йолура яра, карта чу ца йолуш. ХӀун де дакъа теха деш, ма. Дика ду шу, кхин цхьа хӀума айло доцуш. Это почта, голубиная почта ма яьлла, бе, посольство хьакхеш долу кехаташ ду. Уьш ша тӀаккха хӀинца хӀун йийца еза, ца, хӀинца цундела йолаелла шу, но Петро Баширов санна шпилашка хьоьжуш. Это, ой, хӀун яьдин, какая архитектура? 10 шарахь, тахана маьждиге ца йоьдуш, хӀокхуш йолаелла шу, шнайр яц бусалба дин дуьйцуш. Ва маьждиг, до, Алексер маьждиге вон. Тумсо, хьо и рекламировать дан дезаш ма ву, 12 тысяч шахид-мопедов, 12 тысяч петушков бохуш, эшам лоькхуш. Вало до, хьадаккха шайн маьждиг хӀуч кийит, Кёльнехь йолу вообще безбожникаш, христианаш йина йолу архитектура, я восхищён. Ле, кхахьпанаш ду шу, везан Дела. Шу кхахьпанаш дац долу, шу даххи кхахьпанаш ду. Со Дала, со Дала, хӀара сан кхахьпанаш. Ду аьлча теша вацара со, со хӀокху хӀуманаш хьожуш, хӀокху хӀуманна тӀаьхьа хууш вац со. Иштта кхахьпа хуьлу аьлча. Дала, иццал. Хуьлийла дац эр дара. Ассаламу алейкум, товарищ мусульманин. Ва алейкум, дукха хан сон бусалба стаг хаза. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах реза хуьлда. Бадал Шишани, политические десантники, нет, демократические десантники, чумные бациллы, всякие нехорошие девушки с пониженной социальной ответственностью. Вашу душу, я думал, чью душу. Не, маршал, политический проститутки, импотент, во. Вот я повторяю, в течение ламаз каждый, я думаю. Баг хӀаршан, тоьа ма бу. Ла, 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 ну, прям больше, то есть, ну, я не знаю. О, Дела, эцу вилу, о, эцу Костецкий вац, Костецкий ма вац, Соситлинский, о, и фамилия цун страшно. Дагаяр доккхун ду, и Соситлинский ко. Эцо бах, эшта, и хӀума яц, ич, эшта. Обычно нагиочно, а вот что, бразершинаг, ич, зудчо, эцо, что ламаз карар лийча мини, ухо, баг хӀаршан, тоьа бах. ДӀахӀотта олуш ву. Бусалба стаг вацахь, бусалба стаг вахаре, мах бацара. Не, суна хӀун моттар, хи экономика еш ма хилли, вукху. Баг тӀулгаш, кегий тӀулгаш дац, уьш бага тӀулгаш лур дай. Уьш ваккха весер ду, ма мотту хи харц боху, мала а доцуш ду. Дай пуш ду опасный нах. Муджахидаш баьхкира, и сурсат дийри вай, ма дуй тахана. Хьо чӀогӀа йоза ван, ну, а цхьа долчу. Да. Со шин хаа ден, ват, вистхила, аса гулделла, чут яделла, хӀокхунаш гулделла. Танги микрофон запозиш. Мегар дац, ну, ближе к сердцу принимать, да, мегар дац, что я хрели, что воров. Они не стоят. Уже нервничал. Отпустите свое сердце, ба, это вот. Да, да. Так что, жим паргӀат, расслабиться, дин дийца деш дохьа хьал. Да, ама хӀун дӀаяьлла положение, ма ца вадина. Спонсор дӀаволуш я. Дита? Алло. Спонсор дӀавалар. Хьо дина, и можно реально. Цхьаъ дуй гӀакъ суна. Вообще шеко йоцуш. Полный дӀайолкхун жо. Ма-дарра хьан дийца деза, ма-дарра хьан гайта деза. Аллахо кхел йойла иза гурин. Нах, соьллах гуриг иштта, почти 2 метр яра мотт. Лакхара хьа хьажа дӀайо. Аллаху, кхел яра, татуировкаш сайн яра. Видео хьоьжуш хье со, и верса, и цхьа маж еш ю, бат, подарумайн, цхьа ахих ухтих лер, цхьа 2 минут я. Мулина гламохо. И цхьа видео яр, и цхьа маж йош, короче, маж дӀаеши. Йо, короче, цхьа вой макияж йина. Цхьа маж ца яр, цхьа юьхь дон, чӀохал дон, юьхьари юьхь сан дӀанисси дацара. Эла, хӀинца ши завод. Иза, короче, айдло одо хуза. Везвеш, да, жилет. Лучше для мусликов нет. И хьаял, ва хӀинца хьалме яш буьллур, бош, кхерчо, кхерчо олуш бо буьллур. ХӀара Джамбетов, короче, милора, князь Барятинский сан маж кечйина паргӀат вало. Делака, и гинче, хӀун баде де, сун уже къахийта сун. Дела, короче, ма иттаз, короче, ойла меларас бохуш, эн хӀара вон из бидал вуьйчул. Шен жижиг дохкуш, шен подойла косяк еш, шен белга дӀа ца лелаш, дебил. Лера йо шех ка Ӏовдалш. Соьга хӀун хоьттинера те, со хьан хьийза вора те, хаза сайн белга тур санна Ӏаш ма вара со, сайн бизнес еш, сайн масех дакъа а яц, сайн доккханиг цӀено а долуш. ЦӀе бос бетталуш, цӀе бос бетталуш. И амбицеш юй, цара стаг шен демаре вотийна хаьара суна. Иза амбицеш тӀе дӀадаьлла хьуна цуьниг. Ва алейкум салам, товарищ мусульманин, Омар Шмуэл. Модо, модо де. Могушалш мо ю. Аллах, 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 дика латтош ду. Дала хилийша. Хьо волчохь хӀун ду? Со вегги йовхачига вахана, вегги вег Ӏаш ву-кх. Ме баг унзал багина, вегги дегӀ дагина, малхо. Джихаде ваханера, ваханера? Да, джихаде. Дика дац. Ет шур помогает. Ет шур, йом тӀе хьийхина Ӏаш ву-кх. Валдариш дӀайохуш. Со сан кӀай ву моьтту суна. Да, и дукха дерг. Сон ца да, сон йовхо еза ма ца еза. Ма ду дерг. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والصلاة وآليته ومنجريته. ثم بعد. Дуккха а сан бусалба нах хаза. Аллаху гӀеххьа. Ӏабитла бусалба, Ӏабитла, уьш дӀабоьлча дийр ду вай. Ас оха уьш дӀабоьлча ву. Бусалба нах, Аллаху, цхьа гӀийла мох бац, цхьа хаза мох и кхетитан. Пур охьауьгур бу. Нах уьш велла дӀабоьлча каьхьача ду. вай санна каьхьаш бац алий. И бусалба нах хилла вай даха ца дича деш аьлла, церан дагадогӀуш я дуьне дохадо белла. Это эчаш латташ, сигал тӀе, малх охьабелла, бутт сагӀа беза, набон бекъабелла, хиш хьаладойла, сий цӀе хьалаьцна вайн дагадогӀуш я. Бусалба нах дӀа ма бовла, цундела вай дехьа деза Аллахе, бусалба нах латта я. Церан дуьхьа латтош ма ду Аллахе. Пайхамар бохуш, шнир дуьхьа кхоьллина хилла цо ша дерг. ХӀара исс шо долу бер тӀе, деши йоӀ тӀе валийта. ХӀара ша дерг кхоьллина хилла Аллахе. Караенна зуда яц. Ицца тӀе хӀара валийта. Буьйсанна бешан болуш тӀелаьцна. ХӀокху пайхамар да. Ну, хӀара пайхамар цо чӀогӀа мачо хӀара йолу. Да-нана дац хӀокхунна. Мичахь боху ахь да? Жоьжахати тӀехь ириш баьлла хӀокхо. Уммат доьхуш яц хӀара шнир. Куста тӀе да умма. Ва умма. Бохуш хӀара велхачу хенахь. Шен хӀума ца доьхуш, уммат доьхуш ю боху хӀара. Ай, собар дай ба, дех, ненах ба, ши дош аьлла йоцуш, шнир ву бала, хьох лаьцна ву. А? Собар дайш, вообще. Да-нана дац. Цу шинах дош аьлла йоцуш, кепахь гал яц, шу Аллах бохуш шнириг. Ши дош ца аьлла цо вообще, ши да, бар де. Са да-нана, жоьжахати, пошёл ты нахрен, элира аса хӀокхунера. Хьайн цхьа метта йолу, хьайн бар де нахрен. Со сайн деца, неца уьш гойтуш дӀавуьйцу, Дела воккху. Ас цига бакъ волу Дала, сайн да-нана. Жоьжахати, цуьнга аьнна дерг ду. Ало, нахрен. ХӀун даьлла цу шинга? Со сайн ден-ненан тӀехӀуттур ву. ХӀара ша дерг кхоьллина волчуьнга аьнна дерг ду, хаза шу Аллах бохуш шниран йоцу хи чуьра кхаччалц нах хӀуш. Ну, хуьлуьйту вай иштта. Шу цхьа коьрта чохь ва ма вуй, чу ваьллина таӀ. Хи а Ӏаш ю хӀара шу Аллах бохуш шнир трон тӀехь. Представь, де дӀакхаьчча, и сан деца, ненаца подсудимый хила везарг вац, соучастник, минимум. ХӀара бала шнир дӀакхаьчча, бухахь судья юкъа цу битти. Предопределение, хӀара сан дега, нега ша бу битти кега байта. Это ю хӀара ши жоьжахати догӀуш, шу хӀара судья. Массо а Ӏуьргахь главный ю хӀара. Цхьа а хӀума тӀелоцуш яц, цхьа а хӀума хӀокхунах хьакхалуш дац. Собар де, собар, иш дукха ма ца гӀурза. Собар де. Ас шу Аллахе аьнна дерг ас шуьга аьлла. Шу пайхамар бохуш шнир яц стаг йоцун, цо хӀума ца аьлла цуьнга. И сан да-нана жоьжахати догӀуш ду аьлча, и ша долу малик шу ша уьш тӀебетташ, сан мотт хьабаккхалц ас. Чохь ежор ду-кх шу Аллахе. Пошёл ты нахрен бохуш. Те яц хьо, бож, я цхьа а дела, вообще дӀаделла ву со хьуна дийра. Хьайн цхьана метта йолу хьайн бар делла боху дара хасси. Это, хьо ба сан да-нана жоьжахати догӀуш, соьга бале. Публично дом чу гӀо бу а, вечная оргия. Пошёл ты нахрен боху дара ас. Это, хьайн цхьана метта йолу хьайн рай. Шу хӀу ю, вообще? ХӀара ю-кх шу пайхамар, шнир грёбаный. А? Да-нана вечно аддогӀутан, блядь. Блядский клуб чу йоьдуш ю-кх. 72 путанши, блядь, а вечный стоякш. Ма бар буйчу, важа буйчу, я де дакъа тӀехь. Это. Дер да, шай де дакъа. Дер ма йолуш, ел тӀепа йолуш. Собада, и чохь шай рай юьйцуш, Аллахе. Йицдеш, сан деца, неца чохь. Веза охьахиъна, рай юьйцуш. Райский клуб Фирдаус. Публичный дом Аллаха. Йицдеш шай чохь ду. Аят ду шуна. Дахки нахош деш. Жерой деш, Аллах. У-у-у. Вечный. Хьостам лаьтташ бу хьокху. Дийча, дерг, дийча, ясно. Вай мича доьдуш ду, аьлла, объяснить де. Охьа хай, доьзалиг аьлча, нах хаза айла хай шу вай. 72 путан долуш хай. Большие груди. Это черноокий. Не, дер ма, дер ма, шай, дер да, ой, зем, дер ма, нах, я, чу я? Дела, шу дӀайуьйла хӀумаш. Шуьга ца олуш, шу ла дӀаяьлла хӀума. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Иногда в ресторан. Алхамдулиллах. Аллах даёт отсрочку, рассрочку и в кредит, кому пожелает. Аллах способен на всякую дичь. Алхамдулиллах. الله أكبر. سبحان الله. تذكر اسم الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Фатихьа деша. Ӏарб мотт кӀорге буй массарна а хаьа. И говза буй массарна а хаьа. И ца хиллехьара, Къуръан Ӏарб маттахь Дала доссор дацара. Самый богатый язык, самый говза кӀорге мотт дуьнен чохь Ӏарб мотт. Цундела Дала Къуръан хаьржина. Маршалла ду массаьрга а, де дика дойла. Молли голос цхьа ховцар ма хета суна ду. Цунна чу даьлла жинни голос дика яра. Хриплый йолу цхьа дац. يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Кто остался с кафирами, пребывая среди них в их стране и находясь в их рядах, и кто не выявляет ислам открыто, имея возможность совершить хиджру, такой человек совершает одно из действий, которое выводит из ислама. Однако правильное мнение заключается в том, что такой человек совершает один из больших грехов. Кроме Ваши дни сочтены, сучье отродье. Цу хьуьжаре воьдучу вай цӀера цхьа а вуй те хӀинца? Кхузара воьдучу суна ца хаавелла цига цхьа а. يأتي بكم الله، يأتي بكم الله، يأتي بكم الله، يأتي بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير. إن الذين كفروا، قل بسم الله يا عم جاي. خليك طبيعي. إن الذين كفروا، اللهم اخرج العين الحسيدة، عين حسيدة، عين حاسدة، نظرت وما بركت. خل رقبتك سوا، لا تخاف. بسم الله، بسم الله. أينما تكونوا يأتي بكم الله. أينما تكونوا يأتي بكم الله. يأتي بكم الله، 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 يأتي بكم الله. يأتي بكم الله. يأتي بكم الله، يأتي بكم الله. يلا تحرك منه. حرك يا عدو الله. تحرك. اتحرك. بسم الله. تحرك. اتحرك، تحرك. تحرك، تحرك، تحرك. اتحرك. إن الذين كفروا بآياتنا سوف، تحرك منه. تحرك. سوف. Оцу цу чуьра йина арадаьккхина ца Ӏаш, короче. Полностью. Са шайга везиг хьалаяьккхира цу. Валлахь, им ледара жин хилла, и шалта хьалаяккха, шалта тухуш, Ӏадъийна им жин. Послушный хилла и. Куьзган чу а хьожуш, шена даш моьтту те, ма цхьаьна терра ши батт. Таг ву, таг ву, я. И шен цхьа зуда ялийна, ша цу зудчунна царна чекхвер ваций, цо зуда яла оьшуш дац. АллахӀ Дела вара, И шолгӀа зуда юьйцуш волу стаг боьрша ма ца хета суна уже тӀаьхьачу хенахь. Суна ца хаьа, и зуда декъаза муха йоккхур ю, а, Дела даа. Со цу хӀуманах кхеташ вац. Сабарде, вай магийна хилча суннатехь ма ду, магийна хилча хаза, ахь зудчунца нигат иза нийсо лелийр ма яц, хӀунда ца нисъеш, хӀунда ца лелош? Ну, хӀунда лелош? Ва цхьана зудчунца ца лелош волу нийсо, шолгӀа зудчунца муха ле именно, ахь хьалоцур вай масала. Ас лелийр ма ю. Мичахь лелийна? А? Хьо мича тӀехь нийса чекхволуш? Мичахь вац чекхволуш? Мичахь чекхволуш? Мичахь вац? Не, со кхета, хӀара санна хьо чекхволуш хилча. И вац хьуна шен жизнехь шен зудчун ямарт хир волуш, шен жизнехь шен зудчун тешам баьккха бен болуш саг вац хьуна. Делан дуьхьа вац, АллахӀ Дела вара, ас цунах гӀан дийр ма ду. Со цул а чӀогӀа муьтӀахь хир ву. Вуй, Делан дуьхьа ву, Дела. Ну, шолгӀа зуда ялийра ас. Делан къарван мо ялийра. Боьрша ма дац. Хьо веза везаш, хьо лара лоруш, хьо эша а оьшуш, хьоьга йогӀуш йолу зудчун тӀе ахь зуда муха ялийра, Делан даа. Харц хӀума ца го. Вай. Валлахь, вац, нордо де долуш. Не, зудчун дог догӀеш хьажа, зуд пхи де долу хӀума, пхи де цӀогно ду зудчун хьекъал олуш ду. Хьажа, хьох теша теш, хьайга йогӀуш йолу зудчун ахь дог муха догӀийла? Эй, конкретно. Стаг ца хета вай хьо. Пайхамар суннат. Знаешь, там бессмертный хӀума цо. Закон ву. Нет, нет, бис чохь тера ду цигахь, ИбрахӀим. Братья, субханаллах, это какашки, верблюжьи какашки. Если посмотришь, смотри, какой чистый животный. Это трава. Даже, представляете, есть такой, даже обсуждают некоторые учёные, можно ли кушать это зерно, которое осталось, он не сварил до конца. Смотрите, братья, субханаллах, это какашки, верблюжьи какашки. Если посмотришь... ХӀинца мача мел а ца Ӏаш овш, я мегаш ю бохуш, бизнес я там бу цара.